Bersama dengan Wisma Teknik Lestari, di sini saya akan memberikan contoh untuk tipe-tipe wadah konektor ya. Bisa kita coba. Yang pertama untuk pada penyambungan ini ya, pada ini bisa menggunakan dengan model tipe rigid yang seperti ini ya. Bisa dengan tambahkan poin ya, terus pilih, kita create new, kita sini pilih plot ya. Oke, sini dengan tingginya toleransi 10 ya, dengan jarak 10 ya. Cek ya. Ya, dengan toleransi 10 ya. Kita bikin 10 saja dengan tinggi 7,5. Oke, dengan plot ya. Terus kita ubah connectivity-nya di adjust mesh, remesh. Oke. Ini sudah, kita buat jadi ini plot saja. Nanti di nodes, biar agar lebih cepat kita pakai bypad saja. Nah, dia warnanya kuning gini ya. Kalau ada garis berarti ini sudah tersambung. Biasanya kalau merah berarti ini tidak tersambung ya. Oke, terus dengan klik kanan, terus bypad. Oke, kita sampai kita munculkan saja biar kelihatan sampai sini. Nah, sudah, klik OK. Nah, sudah sambung ya. Oke, ini cara yang pertama. Kalau misalnya pengen dengan mesh, kita bisa menggunakan ini. Kita bisa menggunakan tarik surface ya, dengan 2D, dengan surface ya, extend. Sebelumnya munculkan dulu surface-nya, bisa kita klik D, terus munculkan geometri. Oke, ya sudah, terus pilih extend, surface layer extend. Oke, ini jangan lupa diaktifkan ya, biar secara otomatis dia akan memotong. Oke, kita dorong saja. Oke, terus klik OK. Oh, ternyata masih. Coba kita ulangi lagi. Oke, sudah aktif. Nah, dan secara otomatis tersambung. Oh ya. Pakai bisa dengan cara itu untuk penyambungannya. Oke, terus selanjutnya untuk konektor nih ya. Di tengah bisa menggunakan RBE 3 ya. Bisa dengan ini rigid ya. Pilih RB3 sini. Terus di sini kita kalkulatin dengan centang. Oke. Terus ini kita klik, kita pilih face. Nah, pastikan ada satu washernya. Terus centang. Ini bisa teman-teman bisa matikan saja ataupun hidupkan ya untuk ininya, translation dan juga ataupun rotationnya. Nah, sudah. Nah, jadi seperti ini. Oke.
Kalaupun mau pakai RBI 2 juga bisa. Kita pilih rigid ya. Saya rigid ya. Kita centang saja. Kita pilih ini, pilihan gambar mouse, klik face ya. Nah, kita arahkan sini saja. Nah, ini tersambung. Atau pengen menyambungkan ini juga bisa. Kita kembalikan lagi saja. Rigid, RB2. Kita pilih klik ini. Bisa menggunakan dengan kontrol, kita sambungkan saja. Nah, sudah terpilih ya. Nah, jika sudah terpilih dua ini, oke. Nah, sudah bisa jadi sambungan gini. Ya. Menggunakan RB2. Terus bisa menggunakan dengan tipe konektor yang ya, fastener. Oke, kita dulu bikin ini baru. Kita pilih bolt spider washer. Bisa. Oke, kita di sini bikin toleransi ya 20. Nah. Oke. Terus kita klik. Nah, dia kan udah secara otomatis sambung sendiri. Nah, terus klik OK. Nah, sudah. Oke. Ini tadi yang rigid-rigid tadi ya. Ini kan udah tersambung dengan ini. Tuh, komponen ini. Nah, ini juga sama, Terus kalau ini yang spider dia akan membuat kembali lagi tuh. Dia buat komponen baru lagi. Nah, bisa dengan model tipe-tipe tersebut ya untuk melakukan konektor. Oke. Nah, ini juga bisa sama. Nah, ini juga sama. Oke. Nah, bisa menyambungkan itu.